Үтүө күнүнэн үп-харчы, суут-сокуон туһунан кэпсиир эйгэ биэрии таһаарыытын быһа эфиргэ көрө олороҕут. Саҥа нэдиэлэ ото сүпсүлгэнигэр биһиги оройбутунан дьэ умса умса түстүбүт. Бу Саҥа дьыл иннинээҕи алыптаах күннэр сонуннара барыта үөрүүлээх буоллуннар, уонна сүүрбүппүт-көппүппүт барыта ситиһиилээх буоллун. Иннэ диэн тураммыт биэриибитин саҕалыахайын, бүгүн биһиги тугу билиэхпитий? Ипотекаҕа сылдьар дьиэни былдьаары гынар түгэннэригэр бу кыһалҕалаах киһи хайдах сөпкө дьаһанарый? Уһун болдьохтоох уурунуулар тустарынан кэпсэтиэхпит. Бу биһиги уурунууларбытыгар судаарыстыбаттан хайдах харчы эптэрэбитий? Ол туһунан билиэхпит. Уонна биэнсийэ анатыытыгар саҥа туох баарый? Билэргит курдук биэриибит быһа эфиргэ тахсар. Ол аата биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, санааҕытын суруйаарын уонна эппит тиэмэлэрбэр ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын, социальнай ситимҥэ нүөмэрбитин санатыам 8 914 279 22 62. Ипотека ылбыт киһи отон ханнык эмит төрүөтүнэн сатаан бу ыйдааҕы төлөбүрүн хатаан отон кыайан төлөөбөт буолуон эмиэ сөп. Ол оннук түгэҥҥэ дьэ бу кыһалҕалаах киһи хайдах гынан баайын быыһыырый, хайдах сөпкө дьаһанарый, ол туһунан бүгүн биһиэхэ сүбэлиэҕэ-амалыаҕа Афина юридическай фирма юриһа Октябрина Сивцева. Октябрина үтүө күнүнэн ото хомойуох иһин маннык түгэн эмиэ тахсыан сөп бөҕө буоллаҕа дии. Киһи хатаан бу ыйдааҕы отон төлөбүрүн уйуммат буолан көтүтэн иэс үөскүүр буоллаҕа дии бу ипотекатыгар. Ону дьэ кини аан бастаан хайдах тугу гыныахтааҕый? Бастатан туран, холобур, бу киһи ипотекалаах. Ипотекатын төлүү сылдьан инник хатаан төлөөбөт буолбутун кэнниттэн холобур дохуота кыччаатаҕына да дохуота кыччаан дуу үлэтиттэн тохтоон дуу хатаан төлөөбөт буоллаҕына кини хайыр банк буоллаҕына быдьыыр кыахтаах дьиэтин солокко сылдьар буоллаҕа дии ол иһин быдьыыр кыахтаах договорга сурулла сылдьар быдьыыр диэн төлөөбөт түгэнигэр сөп банк аайы атын атын суруктардаахтар бэйэлэрэ Ханнык эрэ банк сыл аҥара буолан баран суутка биэриэн сөп, ханнык эрэ банк биир сыл буолан баран биэриэн сөп арааһынай суруктаахтар. Ити бааныттан тутулуктаахтар Бааныттан тутулуктаах. Уна договорга туһуруллубута буолуо да ол? Договорга уһурулла сылдьар сөп. Ол кэнниттэн банк холобур суутка биэрэр буоллаҕына, биһи буоллаҕына бүгүн банкротство туһунан кэсэпэппит. Биһиги холобур бу киһи ипотекатынан эрэ иэстээх буоллаҕына хайдах гынарын туһунан кэпсэтэбит. Банкрокка тиийэ илик буоллаҕына сөп. Оннук түгэҥҥэ бу киһи суут буола турдаҕына киирэн кыттыан сөп. Холобур, банк суутка биэрдэҕинэ кини ол суутка киирэн кыттыан сөп. Ол ол эбэтэр уже күһүгэр киирбит уураах баар буоллаҕына, даже күһүгэр киирбит уураах баар буоллаҕына, кини иһин биир заявление биэриэн сөп. Ол заявление буоллаҕына рассрочка, ол эбэтэр отсрочка буолар. Икки араастаах. Икки араастаах, аха. Ону буоллаҕына маннык диэн таһаарбыт буолуохтарын сөп суут уурааҕын о взыскании задолженности с обращением взыскания на заложенное имущество ол табли дьиэни быдьыыр туһугар диэн Аха, холобур, оннук түгэҥҥэ бу киһи тугунан сөбүй? Бастатан туран, отсрочка туһунан кэпсэтэр буоллахпытына Отсрочка диэн кыратык баһаран биэриэххэ дии. Ол аата маннык төлүүр болдьоҕун уһатан биэрии эбэтэр арыйдааны кэнники кэмҥэ көһөрүү диэн буолар. Кэнники кэмҥэ көһөрүү диэн буолар. Ол онно буоллаҕына холобур уже дьиэни быдьыыр диэн уураах тахсыбыт буоллаҕына уонна холобур уже били торги игин буолаары турар да буоллаҕына бу киһи иһин биир быыһыан сөп итинник отсрочкалан сөп аха ону булааны кини хайыр сокуон нөҥүө биир сыл биэриэхтэрин сөп киниэхэ отсрочка кини ону бэйэтин финансовай өттүн уларытарын туһунан дакаастыахтаах. Мин хаччыланыаҕым диэн. Мин хаччыланыаҕым улар финансовай өттүм уларыйыаҕа диэн дакаастаатаҕына суут киниэхэ отсрочка биэриэн сөп. Ол онно биир сылы. Биир сыл, биир сыл, аха. Ол онно туох киирэрий диэ. Онно буоллаҕына бу киһи холобур туох эрэ атын имуществолаах буолуон сөп. Сөп. Например, сирдээх буолуон сөп да. Ол онно били сирбин атылаан сабыаҕым диэн да, оннук диэн хайыан сөп. Эбэтэр туох эрэ атын имуществолаах буолуон сөп, кини били хиппилигин туттубат имуществота холобур да. Вот онтон буллаҕына иккиһинэн үлэ көрдьөнө сылдьарын туһунан дакаастыахтаах да. Үлэ булуом диэн. Үлэ булуом эбэтэр били дьиэ кэргэнигэр баар киһи үлэ көрдүү сылдьарын туһунан дуу. Ол таһынан хайыахтаах Уопсайынан оннук дакаастыахтаах эбит. Дакаастыахтаах. Ол таһынан туоҕун көрөллөр эмиэ хас оҕолооҕун эп баҕар многодетнайдар буолуохтара дии, малоимущийдар буолуохтара, ол ону эмиэ көрөллөр. Ону эмиэ барытын кини докуменнарын биэриэхтээх. Эп. Онтон буллаҕына туох диэн баар дьэ, рассрочка диэн баар сөп. Ол онно эмиэ суут суутка киһи дакаастыахтаах Холобур, бу туох ипотекаҕа баар дьиэ буоллаҕына соҕотох биир дьиэм диэн да, атын дьиэм суох диэн. Онно буоллаҕына туох хас оҕолордооҕун туһунан эмиэ да, хас били иждивенецтааҕын туһунан дакаастыахтаах. Баҕар кини буоллаҕына төрөппүттэрэ кинини кытта олороллоро буолуо дии, баҕар ыалдьаллара буолуо, туох баар били квитанцияларын иһин барытын хомуйа сылдьыахтаах ол иһин сөп суутка биэрэрин курдук ол рассрочкаҕа да өлүүлээн били төлүүрүн курдук холобур онно буоллаҕына туох туох баар расходун барытын хомуйан көрдөрүөхтээх баҕар атын кредиттардааҕа буолуо дии ол таһынан баҕар туох Атын үөрэҕи иҥин төлүүр иин Да, үөрэҕи төлүүрэ буолуо, эмтэри төлүүрэ буолуо элбэхти. Ону барытын дакаастыахтаах. Бу хатаан төлөөбөтөҕүн ол аата бу атыҥҥа хаччым атыҥҥа барбыт ол иһин хатаан төлөөбөтөҕүм диэн ити дакаастыы сатыырыгар дии. Да. Оннук диэн дакаастыы сатыыр. Ону эмиэ суут көрөр уонна уураах таһаарар. Аны туран булаҕына билигин уруут бу Балаҕан ыйыттан туох төлөнөр буолбута госпошлина эрдэ төлөммөт этэ. Билигин төлөнөр буолбута, онно былаана туохтан тутулуктаах, уопсай сууматыттан тутулуктаах госпошлина. Иэһин сууматыттан. Иэһин сууматыттан тутулуктаах. Ону былаана хайыыр эмиэ отсрочкаҕа биэрэн сөп госпошлинатын. Эмиэ оннук билигин ыарахан түгэҥҥэ сылдьабын, холобур диэн да кини заявление биэрэн отсрочкалыахтарын сөп онтукатын эмиэ. Антон аны били банкротство туһунан этэр буоллаххына, бу август ыйыттан Атырдьах ыйыттан. Атырдьах ыйыттан быйылгыттан законопроект күүһүгэр киирбитэ. Туох диэн единственное жилье соҕотох дьиэни былдьаабаттар диэн холобур сөп. Только буланы практиката билигин элбэх практика суох холобур. Ага. Еще не сложилась практика диэххэ. Ага. Ол иһин көрөн, кэтээн көрүөххэ наада. Онтон холобур киһи Оннукка тиийэлик буоллаҕына, кини итинник отсрочканан заявление биэрэн көрүөн сөп, ол эбэтэр рассрочка биэрэн көрүөн сөп. Вот эти суут буола турдаҕына эрэ кини кыттар кыахтаах. Ото киниэхэ холоро баан эрдэттэн иһин биир тугу эрэ ыытара буолуо дии били иһитиннэ. Бу төлөөбөккө сыдьаан иэһин бачча буолла иҥин диэн итиннэ кини хайдах гыныан сөбүй холоро ол суукка тиийэ илик буоллаҕына дуу? Ото сутка тиийэлик буоллаҕына кини холобур баан хайыыр дии наар уведомляйдыыр ыытар сообщение дии ону кини утары иһин биир кэпсэтэ сатыахтаах буолаа дии баан бааннары кытта төлүү сатыахтаах хайыахтаах уонна арба өссө туох диэн баар били төлүү сатыыбын диэн наар били уопсай улахан сыалай сумматын буолбакка эрэ хаатар аҥарын хаатар частично төлүү сылдьабын диэн эмиэ суутка кини дакаастыан сөп эп эрдэттэн оннук гына сылдьара ордук холобур уонна ити суут иннинэ били отдел взыскания диэн баар дии олор эмиэ сибээстэһэллэр олору кытта эмиэ наар кэпсэтэ сылдьан наада киһи лучше оннук Бүтэн хаалбакка Бүтэн хаалбакка, ону оннук түгэҥҥэ түбэстэҕинэ били паникалаабакка, хайаабакка иһин биир туох решение баар диэн толкуйдуохтаах киһи холобур. Вот эти тута баан били былдьыырын туһунан уурааҕы таһаарар да кини аан бастаан суукка били былдьаабакка эрэ иэһин төлүүргэ биэрэр дуу? Ол туохтан тутулуктаах баан туока дьүрүттэн. Олора дьиэ киэнигэр оннук буолар да? Дьиэ кэннигэр оннук буолар. Холобур, банк буоллаҕына просто о взыскании задолга, просто иэһи көрдүүр диэн исковой заявление хуруйдаҕына, суут ол ол заявлениеттан хатаан тахсыбат. Кини оччоҕуна ол иэһин эрэ ирдиир. Онтон холобур банк оннук дьиэни былдьыыр диэн хуруйбут буоллаҕына, оччоҕуна ол ону эмиэ суут көрөр. Ол боппуруоһу ону дьиэни былдьыыр, былдьаабат диэн таһаарар. Ото в основном былдьыыр диэн таһаарар былаа Онно киһи холобур суутка кытыннаҕына, кыттан баран ол оннук эмиэ рассрочка, отсрочкаҕа биэрдэҕинэ, ол биир уурааҕынан таһаарар суут. Холобур, иэһи төлүүргэ уонна бу маннык рассрочка биэрэргэ, ол эбэтэр отсрочка биэрэргэ диэн таһаарар. Дьиэни былдьаабакка диэн. Дьиэни төлүөр диэри диэн дии. Оннук. Ото эһиги оҕолор практикаҕыт киэҥ буоллаҕа дии. Ол оннук түгэннэр иин былдьаппыт түгэннэр бааллар, былдьыыллар, бааннар былдьыыллар дуо итинник ипотекалаа дьиэни? Былдьыыллар. Оннук түгэн элбэх. Ол иһин ити киһи тугу да билбэккэ көрбөххө били онтон куота сатыыр эмиэ сыыһа. Эмиэ бэйэтин дьиэтин иһин биир хайыахтаах, харыстыы сатыахтаах буоллаҕа дии. Тем более били кыдьыктыы ыарахан түгэҥҥэ түбэспит киһи баары баарынан барытын этиэхтээх. Ол иһин тугу эрэ били төлүүр, хайыыр буоллаҕына барытын хомуйа сылдьыахтаах эрдэттэн докумуоннарын. Уонна уонна туохтарын арааһынай туох условия баар буоллаҕа дии. Бу киһи холобур кыдьыктыы үлэтиттэн уурайбыт буолуон сөп, сокращение буолбут буолуон сөп да, игин араас түгэн элбэх. Ыарыыттан игин дии. Ыарыыттан игин, аха. Вот этиэн Октябрина маҕан кэпсэтиибит саҕаланыытыгар эппитин дии били болдьоҕо холура араас-араас диэн. Холура ким эрэ ханнык эрэ баан 6 ый төлөөбөтөҕүнэ баҕар ким эрэ биир сыл төлөөбөтөҕүнэ диэн онтон ити сууматыгар оннук холура баар дуу баар бу киһи иэһэ олох кыра хаалбыта буолуо дии дьиҥинэн ону бу ону хатаан төлөөбөккө эрэ бу былдьатан кэбистэҕинэ хадыр кыһыылаах баайы 100 000 хаалбытын кэннэ оннук былдьыыллар да хатаан холура кыра оҕус суумма Кыра сумма хаалбыт буоллаҕына хатаан былдьаабаттар. Бэйэм быраһынтан элбэҕи төлөөбүт буоллаҕына уже хатаан былдьыыр кыахтара суох, ону суутка эмиэ дакаастыахтаах киһи. Мин бу баччаны төлөөбүтүм, эмиэ төлүүбүн диэн холобур. Ону буоллаҕына оннук кыра суумманы кини холобур хатаан төлөөбөккө сылдьар буоллаҕына, о взыскании задолженности иһин таһаахтаххын сөп суут уурааҕа. Но былдьыыр хатаан былдьаабаттар уже. Кини улахан аҥарын төлөөтөҕө дии ипотекатын. Ол аата оччоҕуна бу киһи иэһин биэһин бырыһыанын төлөөбүт буоллаҕына бу дьиэ былдьаныахтаах. Оннук. Ээ, үчүгэй эбит. Уонна бу тимааҕын эппитин курдук атырдьах ыйыттан бу сылтан киһи оҕотох дьиэтэ буоллаҕына эмиэ былдьаныа суохтаах диэн. Ити банкротство иһигэр. И банкротство иһигэр. Ото банкротствота суох буоллаҕына? Банкротство суох буоллаҕына ити кэпсээбитим курдук итинник кини отсрочка, рассрочка эрэ биэрэр кыахтаах. Ээ. Былдьанар эбит дии. Аха, биһиги бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларын ыыталлар. Дьиэтин былдьаатахтарына, ол киһиэхэ туох эмэ харчы тиксэр дуу, дьиэтэ да харчыта да суох хаалар дуу, ол холоро дьиэтин былдьаатахтарына. Холобур, суут ураа таххыбыт буоллаҕына, иэһи төлүүр туһунан, дьиэни былдьыыр туһунан диэн да, кини буоллаҕына хайыыллар. Дьиэни атылыыллар дии, торги оҥорон бараннар аукциоҥҥа атылыыллар дьиэни, атыылаан бараннар холобур улахан сууммаҕа атылыахтара дии. Оччоҕуна иэстээх сууммата бааҥҥа төлөнөр, ордуга бэйэтигэр хаалар. Но туох диэбит курдук практикаҕа оннук ордук хаалара аҕыйах. Тоҕо дьиэтэргин аукциоҥҥа дьиэ сыаната рыночнай сыанаттан кыра буолар. Оннук буолаайы Түргэнник атылыы охсоорулар. Маннык простойдук да толкуйдаатахтанна кинилэр холоро бачча иэс бар, бу иэһи эрэ хабар курдук атыылыы хатыыр буоллахтара дии түргэнник хаччыларын били хостоон ылаарылар. Оннук аха. Ол аата киһи бу дьиэтэ даҕаны хаччыта даҕаны суох хаалар. Оннук. Кутталлаах дии. Аха, арай иккиэн инбэлиит буоллахтарына диэн ыйыппыттар. Ол аата холоро бу икки тон иккиэн инбэлииттэр ону дьиэлэрин быдьаары гыннахтарына. Быдьаары гыннахтарына. Оччоҕуна холобур суут эмиэ суутка биэрэр, ээ банк суутка биэрэр булаа дии. Ону кинилэр хараазы кыттыахтарын наада. Холобур суутка сөп. Кыттыахтарын наада уонна ол инбэлииттэрин туһунан дакаастабыл аҕалыахтарын наада да туох диэн бу по инвалидности пенсиялабыт, прожиточный минимумтан кыра дохуоттаахпыт диэн да холобур оччоҕуна кинилэргэ рассрочка биэриэхтэрин сөп кыра суммаҕа олох сөп ыйга холобур там 5000-ҕа дылы. Ото кинилэр ол мин эппитим курдук барын дакаастыахтарын наада сөп. Дохуоттара кыратын, дьиэлэрэ биир туһунан да атын дьиэлэрэ хуоҕун туһунан уонна ыалдьалларын туһунан, эмкэ төһө элбэх харчы барарын туһунан оҕолордоохтор дуһуох бартын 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 холбоон биэрдэхтэринэ суут кинилэр диэки уураах таһаарыан сөп. Ол атак тибигинэ кинилэр бу билигин төлүү сылдьар холобура ыйдааҕы төлөбүрдэриттэн арыый кыра арыый улахан даже кыра буолуон сөп. Хатаан кыайан уйунар Хатаан кыайан уйуммат да? Оннук. Төтө хинди. Ону буллаана туохтук көрөр. Суут объективно көрөр буллаа диэн. А так ити туох диэн эппитим батта. Отсрочка рассрочканы пристав эмиэ биэриэн сөп. Сөп, ол заявлениены. Ону холобур пристав били исполнениеҕа уже тиийбит буоллаҕына, Холобур, кинилэр өссө приставы кытта кэпсэтэн көрүөхтөрүн сөп. Эн заявлениетэ биэр диэн. Отсрочка, рассрочка диэн. Пристав эмиэ көрөр былаа бу дьоннор ыарахан түгэҥҥэ сылдьалларын, инбэлииттэр, хатаан дохуоттара кыра диэн холобур. Оннук оччоҕо пристав биэрэн көрүөн сөп. Сөп, аха. Аха, үтүө күнүн бу ДВИ программанан ипотека ылбыт киһиэхэ поручитель буолбут эдэр киһи аны бу программанан тоҕо туһамматый диэн. Ти бу ДВИ-нан биһи биэрибитер отон элбэхтик аха кэпсэппиппит. Онно бу Поручитель хадан туттубат диэбиттэр да? Аха, оннук аха ти бу уһук илиҥҥи гектар Эй, гектар буолбатах, ипотека. Аха, ылбыт поручитель буолбут киһи хатаан бу программанан туһаммат диэн. Аха. Ото иһин бир созаемщик курдук ичер булаат. Ол Ону уже туттубут курдук буолар. Аха, быһааран эппиттэрэ бу программа томаннык биир условията буоллаа дии. Аха. Аны бу нууччалыы тылынан суруйан ыыппыттар хэп. Какие действия можно предпринять, если банк повысил ставку по ипотеке без согласия заемщика? Инник буолар да. Без согласия заемщика. Бырыһыанын үрдэтэн Уже кэбиспиттэр да? бар уже төлүү сылдьар ипотекатын үрдэппиттэр. Оннук аха. Без согласия заемщика. Ону быһаарсыахха наада, хайдах да оннук буолуохтаах. Ол кинилэр холобур договорга сурулла сылдьар сөп. Ханнык түгэҥҥэ ставката үрдүүрүн туһунан. Страховкатын төлөөбөтөҕүнэ, Ол эбэтэр били ити ыйдааҕы төлөбүрүн хас эрэ ыйын төлөөбөтөҕүнэ иин диэн банк арааһынай условия хуруйуон сөп, туруоруон сөп. Но бэйэтиттэн ыйыппакка ый аайы төлүү сылдьар киһи кэнин хайдах түрдэтэр кыахтара суох. Сөп. Оччоҕуна ити өссө төгүл били кырдьык биһи наар эмиэ этэ сатыыбыт. Договор илии баттыахпыт иннинэ хайаан даҕаны ааҕыахха наада диэн дии. Төһө даҕаны халыҥ буоллун, иһин биир ити итинтэн барыта бу договорга барыта сурулла сылдьар буол. Биһиги төһөнү төлүөхтээхпитий, ханнык түгэҥҥэ ол кырдьык ити ыланнар били бэйэлэр үрдэтэн кэбиспэтэр. Холобура ити улахан түгэннэр буоллаа дии договор улахан түгэннэрэ дии. Оннук. Ол эбэтэр юристарга баран сөбүлэтэн көрүөхтэрин сөп договору аахтаран бэйэлэрэ өйдөөбөт буоллахтарына. Дорооболоруҥ бу ыаллар ИЖС ипотека ылбыттар куоракка ол харчынан уһаайба атыыласпыттар ордубут харчытынан массыына ол кэннэ арахсаары сылдьаллар кэргэнэ ол уһаайбаны миинэ диир ону хайдах быһаарсыахха сөбүй ипотеканы кэргэнэ ылбыт оҕонньоро төлөспөт Ыаллар ИЖС ипотека ылбыттар, куоракка ол харчынан уһаайба атыыласпыттар, ордугунан массыына арахсалларыгар кырдьык Ол кэргэнниилэр кэргэннии кэмнэригэр атласпыт туохтара баайдара дуоллара икки гына арахсыахтаах биһим бырыһынныы дии. Онно буоллаҕына туохтара били арахсалларын саҕана туох диэн буолар былаа разделе имущества диэн баар сөп оннук суут көрөр туох диэн араарар туһунан да ол баайы дуолу араарар туһунан көрөр уонна хайыыллар холобур туох кинилэр бэйэлэрэ хуруйаллар холобур сөп били заявлениеларыгар хайдах араарыахтарын баҕаралларын туһунан ону кинилэр мөккүөрдээх буоллахтарына суут быһаарар Кинилэр бэйэлэрин туохтарын этэллэр. Мин бэйэбэр маны-маны хаалларыахпын баҕарабын, кини иккис киһи миэхэ бу, бу хаалыан баҕарабын диир буоллаҕына, суут ону быһаарыахтаах. Суут үлэтэ буоллаҕа дии ол. Онтон буоллаҕына, холобур, Биир эрэ киһи төлүүр буоллаҕына, ипотеканы да самого аан бастааҥҥыттан биир киһи төлүүр буоллаҕына, оччоҕуна кини эмиэ суутка дакаастыахтаах онтукатын. Кини төлүү сылдьарын туһунан. Оччоҕуна кини счета буолуохтаах, кини хамнаһа буолуохтаах, ону дакаастыахтаах. Оччоҕуна Ада мөккүрдээх буллаахлары мин төлүү сылдьабын ону уһаайбын уһаайбатах олор сыаналаах буллаадьы массыынатааҕар. Ону улаана туох Ото ол биэһин бырыһыаны араарар курдук били туох хаддар компромисс буолаллар иһин биир. Тугу эрэ атыннык арааран Сыаналааҕы ылбыт киһи хаччытынан били эбэн Хаччынан биэрэр эбэн биэриэн сөп. Аха. Үтүө күнүнэн арай ипотекалаах киһи суох буолан хааллаҕына дьиэҕэ дьиэтэ хайдах буолар эбэтэр аймахтара төлүүллэр дуу? Суох буолан хааллаҕына Олохтон туоруур түгэнигэр Ипотеката хайдах буоларый диэн. Онно туоҕа созаемщига баар буоллаҕына созаемщигар көһөр, суох буоллаҕына то ыаллар буоллахтарына кэргэнигэр көһөр. Сөп. Онтон буллаҕына ол эбэтэр били туох наследствоҕа вступайдаан бараннар онон быһаарсыахтарын сөп онтуктара. Ону бэйэтэ ис иһигэр киирдэҕинэ киирдэххинэ деталлара элбэх. Ол иһин оннук буолар Көрүөххэ наада дии. Көрүөххэ наада. Дьиэ кэргэнин балаһыанньатын балаһыанньатын эмиэ элбэх тутулуктаах эбит. Но хин бир банк былдьыыр бырааба суох, хин бир наследство нөҥүө барар былаа оҕолоругар хатаан төлүүр кыанар буоллахтарына төлүүллэр. Сөп. Октябрина махтанабын. Бүгүн кэлэн ыалдьыттааҥҥын наһаа үчүгэй бу кура элбэх дьону долгутар теманы быһааран биэрбиккэр. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эһини эмиэ. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһигилигин угуйук кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэрии үпкэ, харчыга, суукка-сокуоҥҥа аналлаах таһаарыытын эфиргэ көрө-истэ олороҕут. Ол аата биһи кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр ыйытыылаах буоллаххытына би ыалдьыттарбытыгар ыытаарын, бириэмэ көһүннэ даҕаны хоруй ылыахпыт. Нүөмэри санатыам социальнай ситимҥэ 8914 279 22 62. Киһи бу уурунуутугар судаарыстыбаттан хайдах гынан харчы эптэрэрий? Биһиги ол программа туһунан билигин кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Афанасий Лугинов баан үлэһитэ, Саха Республикатын экономика министерствотын общественнай сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Афанасий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Ольга. Дьэ бу киһи уурунуутугар судаарыстыбаттан эмиэ эбии хаччы эптэрэр туох үчүгэй программатай? Ото бастакынан туран көрөөччүлэри, редакцияны эйигин кэлэн иһэр Саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Онно кырдьык быйыл хаҥа программа киирдэ, уһун болдьохтоох уурунуу программата. Ити президент ыйааҕынан киирбитэ. Уопсайынан ити билигин пенсионердар проблемалар баар пенсиялар кыра диэн. Ол иһин элбэх киһи пенсияҕа тахсан баран син биир салҕыы үлэлиир. Тоҕо? Пенсията тиийбэт буллаҕа дии. Ол иһин государство билигин эбии программа арыйда, арыйда диэххэ сөп. Ол программа киирбит эдэр эбэтэр предпенсионнай үлэлиир дьоҥҥо урунуу оҥоруохха сөп эбии. Холобур, билигин дьоннор үргүччү вклад, депозит, накопительный счет эрэ аһарга үөрэхтээхтэр. Бу буллаҕына атын программа, ол софинансированиелаах сөп. Холобур, эн бэйэн уһун болдьоххо бэйэн хаччыгын уурбут буоллаххына, государство эйиэхэ эмиэ эбии 36 тыһыынчаҕа дылы взнос оҥорор. Ол аата эн пенсияҕын улаатыннарар. Сөп. Ол үрдүнэн государство өссө налоговый вычет биэриэн сөп. Холобур, официально үлэлиир дьонно, дьоҥҥо, НДФЛ төлүүр дьоҥҥо кинилэр төлөөбүт НДФЛларын төнүннөрүөхтэрин сөп. Ити налогтан тутулуктаах, доходтан тутулуктаах. Холобур, ким эрэ 13 быраһын төлүүр, ким эрэ 15 быраһын төлүүр игин билин прогрессивный шкалалаахпыт уллаҕа дии. Ол иһин холобур 13 быраһыннаах налогтаах дьон биэһин икки тыһыынчаҕа дылы төнүннөрүөхтэрин сөп. Сылаайы. Сылаайы, взностуур буоллахтарына. Ол биэһин икки тыһыынчаны төнүннөргө сылга 400 тыһыынча угуохха наада. Ол уһун болдьохтоох урумнуу программаҕа. Онтон кыра сумма уурдахтарына, ол оччоҕуна оччо же кыра налог вычет кэлэр буллаҕа. Кэлэр Софинансирование эмиэ. Софинансирование буллаҕына доходтан тутулуктаах. Холобур, дьон араас доходтаах буллаҕа дии. Нольтан аҕыс тыһыынчаҕа дылы доходтаах дьоҥҥо биир хоккуобай урбуккар государство биир хоккуобай биэрэр. Отут алта тыһыынчаҕа Ота дылы. төһөнү уурабын да оччону эбэр. Холобур, 10 тыһыынча уурдаҕына 10 тыһыынча эбэр, 36 тыһыынча уурдаҕына 66 тыһыынча эбэр. 5 тыһыынча уурдаҕына син биир 66 тыһыынча уугар. Таһаамы Государство. үрдээбитэ Саамы үрдээбитэ 66 тыһыынча. Онтон иккис категория баар. Хамнастара 80 тыһыынчаттан 105 тыһыынчаҕа диэри буллаҕына, оччоҕуна икки хоккуобайга биири биэрэр. Эбэтэр атыннык этэххэ биир хоккуобай уурдахха биһэн копейка биэрэр. Аҥаарын дии. Аҥаарын. Аха. Ол аата максимальный взнос син биир 36 тыһыынча. Ол 36 тыһыынча 36 тыһыынчаны ылар баҕалаах буллахпытына сылга 72 тыһыынча угуохтаахпыт. Онтон сорох дьоннор 105 тыһыынчаттан элбэх ылар буллахтара дии. Хас да үлэҕэ үлэлээн эбэтэр туох эрэ халайааччыым буллахтарына 105 тыһыынчаттан үрдүк хамнастаах официальный буллахтарына оччоҕуна биир хоккуобайга 25 копейка кэлэр. 25 Түт харчы. гыммыт биирин. Аха. Онна максимальный 36 тыһыынча ылар баҕалаах буоллахтарына, оччоҕуна 144 тыһыынча угуохтаахтар сылга. Сылга. Аха. Бу дьиҥэр программа болдьоҕо буллаҕынан индивидуальнай. Киһи аайы сааһа араас-араас буллаҕа дии. Минимальнай болдьоҕо буллаҕына 3 сыл, а так 15 сыл уурдахха максимальнай льгота ылаҕын государствоттан. Налоговый вычеттары ылаҕын, софинансирование ылаҕын, уонна туох баар укпут хаччын эмиэ просто хыппат ити эмиэ үлэлии турар ол хаччы. Федеральнай облигацияҕа угуллар, туох эрэ государственнай участиелаах улахан надежный инфраструктурнай компаниялар облигацияларга угуллар, холобур РЖД, Газпром игин диэбит курдук. Уонна кыра өссө депозиттар игин бааллар, эмиэ банковскай хэп. Ол доход буллаҕына эмиэ мунньуллар, уонна пенсионнай суммаҕа эбиллэр сыл аайы. Уонна ол доход буллаҕына налогтаммат. Холобур, быйылгыттан, точнее былырыыҥҥыттан быйыл уже сорох клиеннэр депозиттаахтар налог төлөөбүттэрэ вкладтарыттан хэп Бырыһыан ылбыттар. Аха, бырыһыан ылбыттарыттан. Бу былаана программа налога хоох, налог төлөөбөт доход ылбыккыттан хэп. Уонна страховкалаах. Холобур, бааҥҥа депозиттар накопительный счетка сытар хаччылар 1 400 000-тыһыынчаҕа дылы страховкалаахтар государственный. Бу уһун болдьохтоох уурунуу программа буллаҕына 2 800 000 тыһыынча дылы страховкалаах. Ол аата икки төгүл быдан надежный курдук. Онно бу маны сүбэлиэхпин баҕарабын истээччилэргэ. Биһиги оттон элбэх народная мудрость поговоркалардаахпыт дии. Копейка рубль бережет, тише едешь, дальше будешь. Береги честь с молоду. На государство надейся, а сам не плашай. Готовь сани летом, а телегу зимой. Ол барыта пенсияҕын эрдэттэн толкуйдан диэн смысллаахтар хөп финансовая грамотностька Көрөр буоллахха. Онна ити уруну кыдьык үчүгэй программа. Мин бэйэм уже аан бастаан киирбитим. Апрельга киирбитин кэннэ сразу же киирбитим. Онна бараларга оннук сүрдэҕин киирин диэн сүбэ биэрэбин. Бэйэҕитигэр подарок оҥорун. Тем более билигин сыл бүтэһигэ эһиги хаччыны билигин декабрьга успейдаан уурар буоллаххытына, январьга, февральга уже за 24 год софинансирование лагат уже вычет ылыаххытын сөп быйыл үлэлээбит улахан очону сыл бүтэһигэр быдын барыстаах курдук буолан тахсар. Сөп. Онтон бу холобура хас сумматтан киһи ууруон сөбүй? Ол оннук тутулуктаах дуу? Хайаан даҕаны мин ол Уону угуохтаахпын иҥин диэн. Оттон холобур билигин бааннар даҕаны, пенсионный фондар даҕаны бэйэлэрэ условиялардаахтар. Сөп? Закоҥҥа оннук мин өйдүүрбүнэн суох быһыылаах. А так минимальный входа быдан доступный. Холобур мин үлэлиир бааммар отут тыһыынчаттан киириэххэ иһин. Уже син доступный уллаҕа дии. Тем более ол взностар обязательнай суох. Киһи баҕалаах буллаҕына, үчүгэй пенсия ылыан баҕарар буллаҕына двойной кини угар. Баҕарбат буллаҕына укпат. Оннук туох да кредит курдук эбэһээт эбэһээннэс Ыйаайы суох. угуохтааххын диэн буотах Ый аайы, сыл аайы угуохтааххын диэн буолбатах. Конечно, кини киһи бэйэтэ өйдүүр буллаҕына, мин пенсиябын үчүгэйдик ылыахпын баҕарар буоллахпына, үрдүк пенсиялаах буолуохпун баҕарар буоллахпына, кини төһө кыалларынан угуон сөп. Мин буллаҕына үп-харчы экспера быһыытынан консультацияларга эгин 10% хамнаскыттан 10% уга тур диэн сүбэ биэрэбин. Тын дьоҥҥо сөп. 10% буллаҕына киһи аайы в принципе угуон сөп. Холобур сүрбэ тыһыынча хамнастаах улаана 2 тыһыынчала ый аайы уган иһэр, уган иһэр уонна сылга 24 тыһыынча буолар уллаа дии. Онтон оччо же элбэх хамнастаах дьоннор буллаҕын отон төһө ханнык баҕар хамнастаах дьоннор 10 бырыһыанын ылан биһэллэр. Накопительный счёка ууран-ууран иһэллэр, онтон 36 тыһыынча эбэтэр 72 тыһыынча мунньан баран эбэтэр 144 тыһыынча хамнастан тутулуктаах улаҕа дии. Ону мунньан баран уже программа долгосрочных сбережений ыйытылаһан, договор түһэрсэн, онно харчы ыытыан сөп. Ити эбии пенсия буолуохтаах. Государственнай пенсияны кытта өссө иккис пенсия. Бэйэҕит мунньан баран онтон оҥорбут пенсияҕыт харчыгыт. Ол доходтанар, ол вычеттанар, ол софинансированиелаах үчүгэй программа дьиҥэр. Отогажы маны теттэххэ элбэх баайы хас даҕаны били сиртэн хаччыта киирэ турар буоллаа. Инвестиция даҕаны, вычет, аны бэйэтэ судаарыстыбаттан эмиэ угулла турар. Ото бу хаамай кырата те 3 сылынан диэтин, онтон уһаабыта 15 сыл да. 15 сыл хытыахтаах. Хайаан даҕаны. Онтон холор бу 3 сыл уган бараммын 3 сылынан эмиэ ылыахпын сөптө. Эбэтэр онно туох эрэ Ити тун киһи сааһыттан тутулуктаах улаҕа дии. Холобур, 3 сыл диибин дии 5 сыл эбэтэр там 6 сыл, 7 сыл буолуон сөп. Ити уже предпенсионный саастаах дьоҥҥо. Холобур, пенсиялар уже пенсияҕа тахсар саастара чугаһаабыт буоллаҕына кинилэргэ 3-5 сыл. Эдэрдэргэ ити 15 сыл буолар. Уонна төһө уһуннук уураҕын оччо үчүгэй результат буолар. Түмүк. Ол иһин кылгас болдьоххо мин отон особо расчеттаатаххытына элбэх софинансирование, элбэх доход син бир таххыбат. Тише едешь, дальше будешь эмиэ. Оннук смысллаах. Оннук курдук. Отон олоххо араас буолуон сөп буоллаа дии. Ону бу маннык олору бу программаҕа киирбит киһи олохтон туоруур түгэнигэр бу хаччы хайдах буолар хатаан нэһилиэстибэ быһыытынан барар дуу эбэтэр хайдах буоларый? Онтон ити киһи пенсияҕа тиийэ илик буллаҕына, оччоҕуна наследственнай маассаҕа киирэр наследование. Кини завещание да оҥоруон сөп, эбэтэр по закону уже чугас аймахтарыгар онтон распределить гынан сөп ити сбережение сөп. Эбэтэр кини пенсияҕа тахсыбыт буллаҕына, онно хотя бы биир пенсион, пенсияны биирдэ пенсияны ылбыт буоллаҕына, оччоҕуна уже наследуйдаммат хаалбыт суммата. Вот, ол иһин дьоҥҥо мин уһун олохтук олохтоох буолун диэн сүбэ биэриэхпин баарабын, тем более саҥа дьыл иннинэ. Вот, а так үчүгэй ити наследуемый диэн. В отличие от холобур государственная пенсия наследуйдаммат, оттон бу булаана накопительная программа, туох эрэ негосударственное пенсионное обеспечение, индивидуальный пенсионный план игин ол барыта наследуемый. Онно дьон мин кэпсиир кэпсиирбэр оннук ыйытыы эмиэ киирээччи. Мин баҕар онтон өлөн хаалыам, наһаа уһун болдьохтоох туох буолара биллибэт игин дииллэр. Онтон эн син бир оҕолордоох буллаххына, сиэннэрдээх буоллаххына да, кинилэргэ син бир хаалыа буоллаҕа дии, ол хаччы кинилэргэ кинилэри таптыыр буоллаххына, тун обеспечи гыныахха иһин буллаҕа дии. Сөп. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар сөп. Накопительный счет диэн астарабыт дуо үлэлээбэт пенсионер холобура бу манна бу программаҕа киирэргэ оннук аһарда. Накопительный счет аһыахха сөп, онно хаччы мунньан баран долгосрочное сбережение программатын арыйыахха сөп. Гынан баран кинилэр уже назначение ылбыт буоллахтарына кинилэргэ уже ити программа особо соччотоох. Именно пенсияҕа тиийэ илик дьоҥҥо аналлаах ити программа. Онно кини в принципе үлэлээбэт буллаҕына, атын арааһынай араас причинанан үлэлээбэт буоллахтара дии. Холобур, оҕо төрөөн декретный отпуска олороллор игин диэн кинилэр доходтара суох гынан баран софинансирование син бир ылыахтарын син. Предпринимателлэр игин холобур НДФЛ сорохтор төлөөбөттөр тоҕо диэтэххэ самозанятайдар эбэтэр УСН аха кинилэр НДФЛ төлөөбөт төлөмүөхтэрин сөп. Ол гынан баран вычет ылбаттар оччоҕуна сөп. Ол гынан баран софинансирование син бир ылар былааттаахтар. Уонна хаччыларын үлэлэтэн, хамнатан эбии пенсия оҥоруохтарын сөп бэйэлэригэр. НПФ ханна баарый диэн көрөөччүбүт ыйытар. Оччо бу ханнык баҕарар НПФ-ка аһыахтарын сөптөө эбитэр? Онтон суох ити Россиятааҕы киин баана лицензия биэрэр. Ити уһун болдьохтоох урууну программаҕа бу НПФ үлэлэһэр диэн лицензия туспа баар сөп. Ону Россия киин баанын сайтыгар көрүөххэ сөп. Эбэтэр аты в принципе улахан НПФ-тар ол бу программаҕа лицензиялаахтар улахан НПФ-тар. Аха. Долгосрочнай уурунууга үлэлиир эрэ дьоннор уураллар дуо, хаччы үлэлээбэт пенсионер ууруон сөп дуо диэбит. Оттон үлэлээбэт дьон ууруон сөп. Онтон пенсионердар уже пенсияларын ыла сылдьар буоллахтара дии. Ол иһин кинилэргэ особо улахан барыыһа суох буолуо ити программа. Отон уурдахтарына иһин биир били судаарыстыбаттан софинансирование киирэр да кинилэргэ? Үчүгэй ыйытыы сөп. Бастакынан хайдах диэххэ сөбүй? Кинилэр уже пенсионнай темаҕа киирбиттэр. Сөп. Онно кинилэр уже пенсиянын пенсияларын ылаллар. Ол кинилэргэ быдан барыстаах туох эрэ стандартный вклад, депозит деген аһарга эбэтэр аны, аны атын соҕус паевой инвестиционный фонд деген арыйарга бытын барыстаах курдук буолар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр определен вычет уже ылбаттар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр үлэлээбэт буоллахтара. Дьэ ол аатын ДФЛ төлөөбөттөр. Софинансирование ылыахтарын Һин гынан баран Барыһа суохтар. Ото оннук курдук. Тоҕо диэтэххэ кинилэр уже пенсияҕа таҕыспыттар. Атын атыҥҥа киирсибиттэрэ ордук курдук буолар да. Аха. Мин данный момент пенсиялаахпын уонна үлэлии сылдьабын. Оччоҕо ити программаҕа киирсэбин дуо? От үлэлии сылдьар пенсионер? Пенсионер пенсионертан араас. Холобур, военный пенсионердар бааллар, эбэтэр по стажу ханныга вредный үлэлээх пенсионердар бааллар, кинилэр салгыы үлэлиир буоллахтарына, спецпенсияны ылар буоллахтарына киириэхтэрин син. Онтон по возрасту холобур ити уже 65-тер 70 туолбуттар, кинилэргэ уже анала программа, в принципе. А так 75-теригэр дылы программа үлэлиир. 72 саастаахтар киириэхтэрин син. Мин пенсияҕа үс сылынан тахсабын. Онно сылга 36 тыһыынча уктахпына пенсиям үрдүүр дуо? Кыра да буоллар үрдүр буллаҕа дии. Копейка рубль бережет. Ааха. Үс сылга хайыан хөп дии, кирсиэн хөп иһин. Пока онно вычета хоох. Эйгэ бииригэ мин урут Союз саҕанааҕы ууруубун кыайан ылбакка сылдьабын, ону хайдах гынабыный? Союз саҕанааҕы, Сэбиэскэй Союзтааҕы. Туох эрэ документ баар буллаҕына, сберкнижка игин баар буллаҕына, ол ууруну оҥорбут бааҥҥа баран заявление суруйуоххутун син эбэтэр Россия киин баанын отделениетыгар онно заявление суруйан эппиэт кэлиэхтээх. Документ баар буоллаҕына биирдэ көрүллэр. Аһа, мин газфон диэҥҥэ уурдарбыппын, пенсионнай накоплениебын ону хайдах хантан ыларбын билбэппин, сааһым биэһэн сэттэ, үлэлии сылдьабын, тех үлэһиппин. Газфонд приложениялаах личный кабинет баар онно, ону ол приложениены скачайдаан СНИЛСынан авторизацияны ааһан баран онно көрүөххэ сөп. Онно чат баар, онно колл-центр номера баар, онтон билэн ыйытылаһан быһаарсыһыахха сөп. А так заявление суруйуохтааххыт уонна оригиналом ыытыахтааххыт. Биһиэхэ куоракка отделениета баар, Газфонд представительствота Кирова 7 бааллар. Онно баран эмиэ консультация ылыахха сөп. А так в основном дистанционно уонна заявление толорон. Оригиналын почтаҕа Газфоҥҥа Москваҕа ыытан биирдэ онно ыланнар пенсия назначение оҥороллор. Хөп. Аха. Дьэ бүгүн кырдьык олус туһалаах программа туһунан кэпсэттибит Афанасий. Махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын оннуттан эмиэ кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ билигин угуйук кэнниттэн биһиги аны биэнсийэ туһунан кэпсэтиэхпит ыйытыыларгытын ыытаарын. Күндү көрөөччүлэрбит, куруук элбэх ыйытыы ыытар дьэкэтэһиилээх ыалдьыккыт кэлэн олорор. Билигин эмиэ биэнсийэ туһунан кэпсэтиэхпит, туох саҥа баарый, барытын билиэхпит. Көрсүөххэйин Матрена Анемподистова, Россия социальнай пуондатын Саха Республикатын салаатын нэһилиэнньэни, страховкалаах дьону, тэрилтэлэри уонна страховкалааччылары кытары үлэҕэ отделын салайааччыта Матрена Викторовна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мааҕын биэриибит саҕаланыытыгар номнуо олох бастакынан кэлбит ыйытыы олох ахсынньы ыйтан биэнсийэбит үрдүүр дуо диэн этэ. Олох тута ыйытабын. Ахсынньы ыйга пенсия үрдээбэт. Тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн. Аха, пенсия үрдүүр. Отон дьэ бу сылга биһиги бүтэһик үлэ нэдиэлэтигэр үктэннибит. Онон онтон мин бүгүҥҥү биэриигэ бастатан туран өрөбүллэргэ биһи хайдах үлэлиирбитин кэпсиэм. Уонна тохсунньу ыйдааҕы пенсияны ким хайдах ыларый бу уһун өрөбүллэргэ түбэспит пенсиялааччыларга хайдах буоларын кыратык билиһиннэриэм. Сөп? Тохсунньу ыйга пенсияны биһиги ыйыттан ыйыгар ылабыт. Сөп? Онтон бу пособиелары, оҕо пособиеларын, ити араас пособиелары барытын ыйыттан ыйыгар буолбатах, кэлэр ыйыттан бу ыйдааҕыны кэлэр ыйга ылабыт. Ити разницаны эмиэ өйдүөххэ наада үһү. Уһун өрөбүллэргэ буоллаҕына бу ахсынньы ый 25 күнүгэр ити босуобуйалар барыахтара эрдэ тохсунньу ыйдаахтар. Ол аата бу ахсынньы ыйга ылан бараннар тохсунньу ыйга босуобуйа уонна түспэт. Биһиэхэ буоллаҕына биир күҥҥэ түһэр этэ үһүс чыһылаҕа, үһүс чыһыла өрөбүл буолар. Ол иһин онон сибээстээн Бу ахсынньы 25 күнүгэр эрдэ расчетный счетка, ол аата кредитнэй учреждениелар нөҥүө ылар босуобуйалар бараллар. Онтон дьиэҕэ ылар дьоннор бааллар эмиэ, ну бу хайдах Аҕалан биэрэллэр. Аҕалан биэрэллэр. Ол буоллаҕына почта үлэтин режиминэн барар. Сөп. Ити босуобуйалар. Пенсия. Пенсияны буоллаҕына аҕыс чыһылаҕа дылы ылар пенсионердарга. Расчетный счекка түһээччилэр бастакы аҕыс чыһылааларааччылар 27 чыһылаҕа түһүөҕэ. Ол аата эмиэ пенсия эрдэ барар. Онтон почта режиминэн ылар дьоннор эмиэ почта режиминэн ылыахтара. Онон почта хайдах түҥэтэр режимин бэйэлэрэ эрийэн ыйытыахтарын сөп. Онтон манна миэхэ график уһун, ол иһин ону мин бириэмэ кыратынан ону ааҕа олорбоппун сөп. Итинник кылгастык өйдөтөбүн, онон эрдэ төлөөһүн баар. Ахсынньыга пенсия үрдээбэт. Пенсия үрдүүр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн сэттэ ыла үс бырыһыҥҥа. Аны билигин буола пенсиябыт хайдах үрдүүр диэн. Пенсия үрдүүр барыбытыгар. Үлэлии сылдьар пенсионердарга, үлэлээбэт пенсионердарга барыларыгар. Ол эрэн үлэлии сылдьар пенсионердар ыла сылдьар бу бүгүн ыла сылдьар пенсияларын кээмэйигэр эбиллэр. Онтон кинилэр олох уурайдахтарына биирдэ ити ааспыт 2016 сылтан ааҕыллыбыт индексацияларын чөллөй олох уурайдахтарына онтон уурайбыт ыйдарын аныгыскы бастакы күнүттэн ылаллар. Онон индексация буолар барыбытыгар үлэлээбэт пенсионердар толору ылаллар, онтон үлэлии сылдьар пенсионердар ыла бүгүн бу ааспыт ыйга ылбыт сууммаларыгар онно эбиллибит сумманы ылаллар. Хин өйдөнөр да? Аха. Өйдөнөр. Холобура буоллаҕына пенсионер үлэлии сылдьар пенсионер ааспыт ыйга 18 тыһыынчаны ылар. Онтон кини индексациялаах пенсиятын кээмэйэ 30 тыһыынча. Ол аата кини 30 тыһыынчаҕа оҥоһуллар индексацията. Ити буоллаҕына начисленный сумма диэн. Онтон ити 18 тыһыынчата выплачиваемая сумма диэн. Төлөнөр сумма диэн. Ылара 18. Ылара 18, ааҕыллыбыта 30. Отуттан сэттэ сылай үһү эбэбит. 18-тан буотах. Хөп. Ол эппит суммабытын отуттан сэттэ сылай үһү эптэхпитинэ хас буоларый? 2 тыһыынча мөһөөк. Ну, допустим, среднем, хөп. 2 тыһыынча мөһөөк, онтон кыратык с копейками буолар, хөп. Ол 2 тыһыынча мөһөөгү 18 тыһыынча бутэртэби эбэбит. Ол аата 20 тыһыынча мөһөөгү ылар кини. Онтон олох уурайдаҕына дьэ 32 тыһыынча мөһөөгүн онно ылар. Хитинник разницалаах. Хитинник таҕыста хокуоммут. Олох уурайдаҕына ити 32-тин үлэлии сылдьарыгар индексацияламмыта хүрбэн ылар. Дии? Олох уурайдаҕына 32-ни ылар. Онтон билигин үлэлии сылдьар. Онон тохсунньу ыйтан индексациялаах уумманы хүрбэ 2 тыһыынчатын ылар. 18-ыгар эбиллэр. Матрена Викторовна мааҕын ити биһиги икки сылдьыппытыгар Афанасий Лугинов тиэмэтигэр ыыппыттар этэ. Ол гынан баран мин санаабар бу ыйытыы ордук эйиэхэ бассар курдук сөп. Бу пенсияны уурдаран үрдэтии туһунан кэпсии олорор. Манныкка майгынныыр «Золотая осень», «Эрэл» диэн пенсионнай фондалар бааллара. Олор ханна бардылар, хомуллубут хаччы ханна барда, ол хаччыбытын хантан ылабытый дииллэр. Негосударственный пенсионный фондалар үлэлэрин ити Афанасий эппитин курдук государство эмиэ бэйэтэ регулируйдуур. Сөп. Өскөтүн ким эрэ негосударственный пенсионный фондаҕа бэйэтин накопительнай мунньуутун көһөрбүт буоллаҕына, кини онтон ыйыталаһар. Ити негосударственный пенсионный фондаттан. Бу государственный биһи пенсионный фондабытыттан кини уже барбыт буолар. Билигин элбэх киһи ыйытар. Биһигити негосударственный пенсионный фондаҕа аккаастаатылар. Ону эһиги хайдах гынаҕытый диэн. Ону мин этиэхпин баҕарабын бу дьоҥҥо сэргэҕэ. Бу государственный пенсионный фонда уонна негосударственный пенсионный фондалар бары биир сокуону тэҥник толоруохтаахпыт. Ол эрэн, Государственный пенсионный фонда негосударственный пенсионный фондалары салайбат. Биһи кинилэри салайбаппыт, биһи бары биир тэҥҥэ, биир тэҥҥэ үлэлиибит. Ол иһин кинилэр аккаастарын биһиги көтүрэр да кыахпыт суох, быһаарар да кыахпыт суох. Ол иһин өскөтүн эһиги негосударственный пенсионный фондаҕа көспүт буоллаххытына, кинилэри эрэ кытта бэйэҕит быһаарсаҕыт. Биһиги хайдах даҕаны кинилэри дьаһайар да, моһуйар да, быһаарар да кыахпыт суох. Сөп. Онто эстэр түгэннэригэр арай? Онтон итини барытын государство регулировкалыыр сөп. Хас даҕаны сыл негосударственный пенсионный фондалар тэриллибиттэрин кэннититтэн үлэлэрин кини бэрибиэркэлээн баран хөбө-хуохтук дьаһаммыттар диэтэҕинэ лицензияларын быдьыыр. Ол оннук элбэхтик уларыйбыта. Онтон мин билигин билэрбинэн Алмазная осень үлэлиир буолуохтаах. Үлэлии турар негосударственный пенсионный фонда. Чэ, организационный үлэ туһунан өссө кэпсиим. Бу нэдиэлэ 28 чыһылатырлы клиентскэй службалар бары үлэлииллэр. Ону таһынан уһун өрөбүллэргэ саамай элбэх клиеннаах улахан куораттарбыт тохсунньу 4 күнүгэр үлэлиэхтэрэ. Сарсыарда 10 чаастан күнүс 3 чааска дылы. Өскөтүн ким эрэ бу уһун өрөбүллэргэ быһаарсыбатах эбэтэр быһаарсан хаалыахтаах или тугу эрэ өйдөөбөтөх буоллаҕына, бу күннэргэ Дьокуускай куоракка, Нерюнгри куоракка уонна Мирнэй куоракка кэлэннэр ыйыталаһыахтарын сөп, сайабылыанньаларын биэриэхтэрин сөп. Онон клиентскэй службалар бу тохсунньу 4 күнүгэр үлэлиэхтэрэ. Уһун өрөбүл кэмигэр. Сөп, итинник. Отон уларыйыылар туһунан эмиэ кыратык даҕатан ааһыам. Бу биһиги социальнай фонда аҥардас пенсия эрэ буолбатах. Биһиги социальнай фонда оҥорор өҥөбүт элбэх. Ол курдук буоллаҕына биир кэлим пособие, единое пособие эмиэ элбэхтик манна кэпсээбитим. Манна буоллаҕына уларыйыы киирээри турар. Туох диэн дьиэ кэргэҥҥэ саҥа оҕо төрөөтөҕүнэ диэн. Билигин буоллаҕына быраабылабыт уларыйан өскөтүн 2025 сылга дьиэ кэргэҥҥэ саҥа оҕо төрөөтөҕүнэ бу оҕоҕо биһиги автоматом аныыбыт пенсияны. Биир кэлим пособиены сөп. Хайдах аныыбытый диэн өскөтүн биһиэхэ сведения кэлэн түстэҕинэ Егор ЗАГС единая ити регистрация ЗАГСаттан биһиэхэ сведения кэлэн түстэҕинэ биһи туох да сайабылыанньата суох. Дьиэ кэргэҥҥэ ыла сылдьар оҕолор баар буоллахтарына, ол оҕолор ыла сылдьар сроктарынан туох даҕаны дьиэ кэргэн условиятын бэрибиэркэлээбэккэ, доходун аахпакка ылан саҥа төрөөбүт оҕоҕо анаан кээһэбит. Онтон ити биир көрүҥэ. Иккис көрүҥэ дьиэ кэргэн сайабылыанньа биэриэн сөп. Хаҥа оҕо төрөөтө диэн өскөтүн биһиэхэ сведения кэлбэтэх буоллаҕына, Бу сайабылыанньаны оҕо төрүөҕүттэн 6 ыйыгар дылы биэрдэхтэринэ биһиги эмиэ Хаҥа төрөөбүт оҕоҕо олох комплекснай оценка диэн оҥорбоппут. Дьиэ кэргэн баайын-дуолун аахпаппыт, төһө хамнастааҕын аахпаппыт. Ыла сылдьар оҕолор сууммаларынан билэргит курдук биир кэлим пособие биэхэ ананар биоһун 75 уонна 100% диэн бу тиинэн олорор кээмэйтэн сөп. Ону бу дьиэ кэргэҥҥэ ыла сылдьар оҕолор кээмэйдэринэн уонна кинилэр болдьохторунан хаҥа төрөөбүт оҕоҕо анаан кэбиһэбит. Ити биир уларыйыы. Өссө атын өҥөлөргө ханнык уларыйыылар бааллар диэн. Биһиги билэрин курдук иккис сылын үлэлээтибит бу социальнай страхованиены кытта холбоһон. Онно буоллаҕына бу инбэлииттэри кытта үлэ. Бу инбэлииккэ наадалаах, кини олоҕун тупсарарыгар наадалаах техническэй средстволар диэн. Холобур, бу кэлээскэ да буоллун, подгузник да буоллун, чэ, ол кини инбэлиит бэйэтэ туохха наадыйалааҕынан МС тугу анаабытынан индивидуальнай реабилитационнай диэн маннык программалаах, ол программа чэрчитинэн. Сөп. Бу манна буоллаҕына, бу сылга дылы биһиги үс көрүҥүнэн үлэлии олорбуппут. Натуральный диэн ити центральный аппарат анаратах үөһэттэн биһигиҕэ торги буолан бу маннык дьоҥҥо маннык наадалаах диэн туох үлэ ыытыллар, ол кэннититтэн кэлэр. Сөп. Ити натуральный диэн. Улаата инбэлииттээх киһи бэйэтэ тугу да кыммат. Биһи реабилитациятын көрөн олороорун социальнай фонда бэйэтэ үлэлиир. Ити бастакыта. Иккиһэ электронный сертификат диэн. Электронный сертификат диэн боростуойдук эттэххэ карточка курдук. Онно сайабылыанньа бэриллэр. Мин маны бэйэм атыылаһабын диэн. Оччоҕуна биһи сайабылыанньатын көрөн бараммыт ол электронный сертификаты үлэ үлэлиир диэн карточканы разблокируйдуур курдук хаччытын көрөбүт. Оччоҕуна кини бэйэтэ баран ол картанан атыылаһар. Уонна үһүс көрүҥ баар этэ, туох даҕаны киһи бэйэтэ маҕаһыынтан баран атыылаһыан сөп этэ. Ол атыылаһан баран туох баар чектарын аҕалан биһиэхэ туттаран мин маны атыыласпытым бэйэм диэн отчуоттаатаҕына биһиги ол техническое средство төһө хаччы бу государствоттан төлөнүллүөхтээх эрэ хаччытын төлүүр этибит. Ити үһүс көрүҥмүт 2025 сылтан суох буолар. Онон ити инбэлиит дьиэ дьонноох дьиэ кэргэттэр 2025 сылга тугу да атыылаһымаҥ бэйэҕит. Тоҕо диэтэр биһиги чиэги ылабыт только быһылынан. Эһиил итинник көрүҥ суох буолар. Онон бэйэҕит хаччыгытынан тугу да атыылаһымаҥ. Ол кэриэтэ хайабыланньа суруйан электронный сертификат, эбэтэр ол тугу натуральнай көрүҥү туттуохха только натуральнай көрүҥ өр соҕус буолар. Тоҕо диэтэххинэ ол центральный аппараттан хаһан централизованный бу туох торги буолар. Ол иһин дьэ ол онно киирэн процедурата аны биһиги билэргит курдук ыраах олоробут, ол доставката онон син уһуур. Чэ табыгастаах эти электронный электронный сертификат. Чэ ити иккиинэн туттар буолабыт. Итинник курдук уларыйыылар бааллар. Чэһин барытын эттим. Хөп. Олох хара баһаам ыйытыылар киирбиттэр хэп ааҕым. Дорооболоруҥ Уус Алдан дорожнайыгар сүүрбэ сыл погрузчикка үлэлээбитим. Пенсионнайга сылдьыбыппар льготнай профессияҕа хапсаҕын диэн пенсияҕа тахсаҕын диэннэр үөрдүбүттэрэ уонна кэнники тахсыбат эбиккин диэн кэбиспиттэрэ. Уус Алдан киэнигэр действуйдаабат диэбиттэрэ. Ол хайдах оннук оройуонунан арахсар да? Оройуонунан арахсар буолбатах. Бу специальный стаж диэн итиһэ. Итинниккэ буоллаҕына ити үлэҕэ бастатан туран үлэлиир тэрилтэтин маннык үлэлиир тэрилтэлэр диэн испииһэк бар. Олох списочный диэн. Список один, список два диэн. Ол таһынан тэрилтэтэ ол испииһэккэ баар буолуохтаах. Ити бастакытынан. Иккиһинэн аны ханнык специальноска үлэлиирэ, ол специальноһа эмиэ ыйыллыбыт буолуохтаах. Холобур, рентген лаборант. Киһи барыта билэр, рентген диэн киһиэхэ барытыгар дьайыылаах, доруобуйатыгар мөлтөх. Ол холобур, ол рентген лаборант бу испииһэгэр специальноһа баар буолуохтаах уонна үлэлиир тэрилтэтин, үлэлиир балыыһатын. Онтон ити дорожникпын диир, ол туохпун диэтэ? Погрузчикка Погрузчик диэн маннык испииһэгэр турар буолуохтаах уонна ол автодор, Вилюй автодор или Кимер автодор диэн ол испииһэккэ баар буолуохтаах. Кини үлэлиир үлэлээбит специальноһа уонна тэрилтэтэ испииһэккэ суох буоллаҕына, бу специальный стажка киирбэт. Ону таһынан бу буоллаҕына ол испииһэккэ киирбэтэх буоллахпына испииһэккэ киирэн тахсыам диэн эмиэ толкуйдуура толкуйдуо суохтаах. Ол ити таһынан тэрилтэ бэйэтэ страхователь. Тэрилтэ мин маннык ыарахан үлэлээхпин. Мин бу үлэһиттэрим ыарахан үлэни үлэлииллэр, тоҥоллор-хаталлар эбэтэр чэ туох эрэ наһаа тиритэллэр или наһаа итии горячие цехаҥин диэн баар сөп. Ол оннук диэн кини буоллаҕына дьоннорун харыстыыр, бу маннык пенсия тахсыахтарын сөп, доруобуйаларыгар охсуута улахан диир буоллаҕына кини эбии страховой взнос төлүүр. Обычный бу страховой взнос таһынан өссө за спецстаж бу особые условия труда диэн өссө страховой взнос төлүөхтээх. Ол төлөммүт буоллаҕына дьэ биирдэ пенсияҕа тахсар. Онон итиннэ нюанс элбэх. Оннук эбитти. Ити үөрдэн баран диэн биһиэхэ буоллаҕына пенсияҕа тахсарга бэлэмниир отделлар бааллар. Хас клиентскэй служба хас оройуон аайы. Ол дөкүмүөнү көрөн бараннар үөрэтэллэр. Үөрэтэн бараннар, кинилэр биирдэ эппит буоллахтарына барыта хөп диэн эппэккит. Үөрэтэн бараннар, дьэ бу киһи туга уларыйан сөп. Праватын бу бырааба үөскүүр күнэ даҕаны эбэтэр бырааба үөскүүр основаниета да уларыйан сөп. Сөп. Дорооболоруҥ, мин награждение харчы ылыахтаахпын, үлэлээбэппин, онтукам НДФЛланар уонна тохсунньутааҕы пенсиям эбиллибэт дуо, олунньуттан эбиллэрэ дуу. Биирдэ оннукка түбэспитим, кинигэ оҥорсон 10 000 хамнас биэрбиттэригэр пенсиям ситимэ быстыбыта. Үлэлээбэт пенсионер туга мөлөлөөн хаччылла пенсиятын эбиллиитэ быстан хаалар быһыылаах. Аха, ити буоллаҕына договор гражданско-правового характера диэн этэр. Холобур, кини туора ыстатыйа суруйбут буоллаҕына, харчы кэлэн түһэр страховой взнос төлөнөр. Страховой взнос төлөммүт буоллаҕына биһи көрөн баран бу киһи үлэлээбит эбит диэн. Ол иһин итини ыйытар кини. Гражданскай правовой характерынан үлэлээбит дьоннор эмиэ үлэлээбит үлэһит киһиэхэ тэҥнэһэллэр. Сөп? Онон буоллаҕына онтон кини конкретно ити случайга буолар дуу буолбат дуу диэн этэр кыаҕым суох, ону олох көрүөххэ наада. Ханнык тэрилтэҕэ үлэлээбит, хас страховой взнос түспүт, хас күн күн үлэни кинилэр ханнык даатаҕа көрдөрбүттэр, онтон эмиэ зависит. Холобур, куруук этэбин дии, үлэттэн уурайаргытыгар биһи отчуотунан көрөн оҥоробут, туох да хайбылыанньа наадата суох. Ый бүтэһик күнүгэр уурайымыахха наада, на последнюю дату месяца. Арыы хүрбэҕис инчэнникти, аха. Олус да үлэтин толору билэр исписэлиис кэлэн кэпсии олороруттан астынным аҕай махтал улахан пенсия туһунан кэпсэтии олус наадалаах. Аха. Көрөөччүбүтүгэр үтүө тылыгар махтал. Аха. Үлэлиир пенсиялаахха накопительнай диэн төлөнөр дуо? Накопительнай олох. Накопительнай пенсияны өссө төгүл быһааран этэбин. Биһиэхэ 2019 сылтан саас үрдээбитэ. Накопительнай пенсияларга саас үрдээбэтэҕэ. Онон өскөтүн биоһун сааһыгар тахсар дьахталлар биоһун биэс саастарыгар тахсар буолбут буоллахтарына, икки оҕо тоһох буоллахтарына саастара үрдээбит буоллаҕына, накопительнай пенсия кинилэр биоһун саастарыгар уже хайыбыланньаларын биэриэхтэрин сөп. Итиннэ саас үрдээбэтэҕэ бастатан туран сөп. Иккиһинэн, үлэлиириттэн үлэлээбэтиттэн накопительнай пенсия олох тутулуга суох. Ити киһи бэйэтэ ууруммут бэйэтин хаччыта. Онон кини ону дьэ бэйэтэ дьаһанар. Дорооболоруҥ пенсионер үлэҕэ киирдэҕинэ үлэлии сылдьарын туһунан СФР үлэһиттэригэр ханна көстөрүй, хантан билэллэрий диэбиттэр. Аха, дьэ буоллаҕына итини маннык диэн отчуоттаахпыт. Куруук аайы хороҕор үлэттэн уурайан бараннар уурайбыппыт ыраатта тоҕо буолбата диэн эмиэ ыйыталлар. Дьэ ону быһаарыстахпытына түҥ-таҥ отчуот түспүт буолар. Эппитим курдук биһиги киһиттэн хайбыланньа ылбаппыт отчуотунан оҥоробут. Билигин буоллаҕына үлэ биэрээччигэ икки көрүҥ отчуот баар. Кини ый аайы хаһан ким ый, ыйга биирдэ туттарар отчуоттаах хас үлэһиттээҕин, хас үлэһитэ суоҕун диэн сөп. Ону таһынан буолан хас биирдии киһиэхэ персонифицированно үлэттэн уурайбытын туһунан туттарар эмиэ отчуоттаах. Холобур, эн бүгүн үлэттэн уурайдыҥ, хасыҥҥы күнүгэр бу киһим үлэттэн уурайда диэн отчуот туттарыахтаах. Аны маннык программабытыгар отчуотка эбэһээт, дьэ итиннэ бухгалтерия ыспыт буоллаҕына, эмиэ киһиэхэ хатаан перерасчет оҥоһуллубат. Хас даҕаны приему туттаран кэбиспит буолаллар, прием на работу, увольнениеҕа биири туттарбыт буолуохтаахтар. Ону программа маннык көрөр, бу прием баар буоллаҕына, манан увольнение кэлэн түһүөхтээх. Икки прием турар, допустим, биир киһи хас да үлэлээх или биэс үлэлээх. Үс тэрилтэтэ отчуоттаабыт, иккитэ буоллаҕына суох. Үс увольнение баар, икки увольнение суох. Оччоҕуна бу киһи үлэтиттэн уурайбатах үлэлии сылдьар диэн. Эбэтэр алҕаска туттарыахтарын сөп. Олох да бу биир киһи биир туохха үлэлиир тэрилтэҕэ. Икки приему туттаран кэбиһэллэр. Баҕар биири ыытан бараннар сыыһа ыыппытым буолар диэн баҕар иккистээн ыыталлара буолуо сөп. Ону буоллаҕына маннык ону тоҕо социальнай фонда үлэһитэ көрөн олороорон көннөрбөтүй дииллэр. Ини ханнык да ыһырыыга ити эбээһинэс үлэ биэрээччи эбээһинэһэ. Тоҕо диэтэр кини таһаарар бирикээс. Ону биһиги олороммут дьэ ону бу киһи бүппүт үһү диэн бараммы көннөрөн киирэн барбаппыт. Олох ити хокуонунан бобуллар. Ол иһин үлэ биэрээччигэ бастатан туран биһиги бараммыт ыйыталаһыахтаахпыт. Мин отчуотум хайдах барда, бу ыйга мин уурайдым, отдел кадры кытта бухгалтерия үлэтэ Ону ити дааталар, ити бириэмэлэр хөп түбэспэтэхтэринэ, эмиэ хатаан туохтара ааспат индексациялара. 2017 сылга пенсияҕа тахсыбытым, саҥаттан пенсияны аахтарыахха сөп дуо? ИП-нан үлэлээн УСН пенсия налог төлөөбүтүм, тоҕо эбиллибэтий, пенсиям ИП-лаан бүттэхпинэ. Пенсияны хаттаан аахтарабын дуо диэн балаһыанньа суох. Пенсияны эн пенсияҕа тахсар күҥҥэ хайбылыанньа биэрбит күҥҥэр дата права диэн үөскээбит күнүгэр дьэ ити күҥҥэ биһиги ааҕабыт. Тоҕо диэтэххинэ манна пенсия кээмэйин ааҕарга хас даҕаны көрүҥтэн турар. Ожидаемый период выплаты диэн баар постановлением правительствон тугайбыт бигэргэтиниллэр. Туох ол күҥҥэ, например, мин пенсияҕа тахсар күммэр, хайбылыанньа биэрбит күммэр Стоимость пенсионного коэффициента диэн утверждается постановлением правительства иһин бүгүн аахтаран бараммын 5 сыл буолан бараммын эмиэ иккистээн аахтарабын диэн өйдөбүл олох суох. Онтон ИП-лар дьэ. ИП-лар дьэ үлэлии сылдьар пенсионер диэн сөп. 2015 сылтан биһиэхэ 400 федеральный сокуон киирбитэ. Ити киириэҕиттэн ыла бу август ый аайы үлэлиир дьоннорго эбиллэр пенсиялара бу страховой взностарыттан. 400 федеральный закон киирбитин кэнниттэн итиннэ хааччах киирбитэ. Не более трех ИПК диэн. Ол аата индивидуальный пенсионный коэффициент. Индивидуальный пенсионный коэффициент диэн сыл аайы утверждается отдельно бигэргэниллэр. Холобура, пенсияҕа тахсыбыт сылгынан. Эн холобур 2015 иннигэр уруу турут тахсыбыт буоллаххына, эн пенсионный коэффициентың стоимоһа 98 сокковай хасарахаччы тэмин билигин уже точно өйдөөбөппүн сөп. Онтон ол 98-пытын үскэ төгүллүүбүт уонна онтон элбэҕи ылбаппыт төһө да элбэх страховой взнос төлөммүтүн иһин. Холобур, кини уусунан баҕар элбэҕи баҕайыны төлүүрэ буолуо, элбэх пенсияны ылыам диэн, но үс ИПК-нан киниэнэ куруук потолок буолан эбиллибэт. Эбэтэр же аҕыйаҕы төлүүр буоллаҕына, до трех ИПК дьэ кырдьык эбиллэр таам. Икки ыла биир. Сыл аайы оччо эбиллэр ити төлөөбүтүттэн. Август ыйга биллэр. Атырдьах ыйыгар ити үлэлии сылдьар пенсионердарга. Сөп. Дорооболорун хачыгаар хас сылынан пенсияҕа тахсары ЖКХ-ҕа тохтоло суох чох котельнайыгар. Биһиэхэ билигин чох котельнайдар диэн почти хаалбатылар. Сөп. Итиннэ буоллаҕына чох котельная твердый топливоҕа үлэлиир бастатан туран хочуолуттан эмиэ тутулуктаах. Ону курдук эппитим курдук үлэ биэрээччиттэн эмиэ тутулуктаах. Өскөтүн үлэ биэрээччи бу чоҕунан оттор оһохтооҕун бу ыарахан үлэ диэн бэйэтэ билиммэтэх буоллаҕына социальнай фонда хайдах даҕаны анаабат. Кини үлэ биэрээччи бэйэтэ билинэн тугу гыныахтааҕый? Сыл аайы отчуот туттарыахтаах. Миэхэ маннык ыарахан үлэлээх киһилээхпин диэн. Онтон биллэрин тухары эбии туох туттарыахтаах сынньанар күн, үүт, чэ хайдах эрэ итинник. Ону кытта страховой взнос төлүөхтээх эбии. Оччоҕуна биирдэ. Дорооболоруҥ үлэлээбит пенсионердарга санаторий путевката төлөнөр дуо? Дьигинэ социальнайдарга вопрос буолуо гынан баран билэргит буолуо диэн ыйыттым. Диэбитэ. Үлэлээбэт пенсионердарга. Үлэлээбэт биһиги социальный фонда линиятынан санаторно-курортное лечение диэн төлөнөр. Бу инбэлииттэргэ уонна холобур өскөтүн улахан инбэлиит первой группалаах эбэтэр оҕо инбэлиит буоллаҕына кинини илдьэ барар киһиэхэ. Сөп. Бу манна буоллаҕына өҥөбүт маннык хайбыланы биэрбиттэрин кэннититтэн биһиги уочаракка туруорабыт. Бу уочаракка барарыгар аны хайбыланы биэрэн уочаракка турарыгар эбэһээтэлинэ Министерство здравоохранения направлениелаах буолуохтаах. Мээнэ просто таһырдьаттан киирэн баран мин онно барабын диэн буолбатах. Ити Министерство здравоохранения чэрчитинэн кинилэр направлениеларынан бу дьоннор барыахтаахтар, ыарыылара маннык, бу манныкка сөп түбэһэр маннык санаторий диэн сөп. Итиннэ буоллаҕына өссө маннык нюанс баар. Единая денежная выплата ЕДВ диэн ананар инбэлииккэ сөп. Кинилэр буоллаҕына НСУ диэн бар, набор социальных услуг диэн. Ол аата сыл аайы үс көрүҥ ис көрүҥтэн турар, ол үс көрүҥтэн аккаастаныахтарын сөп ханнык эрэ сылга. Холобур, эми-тому босхолобун диэн, санаторно-курортное лечениеҕа босхойонныыбын диэн уонна пригородный желез, ну, маннык Автобустарынан дии? ну да, транспорынан сылдьабын диэн сөп. Ону биһиэттэрэ буоллаҕына, ити ынсууларыттан үһэннэриттэн аккаастанар дьоннор бааллар. Ол аккаастанан кэбистэхтэринэ, бу дьоннор буоллаҕына ити санаторий курортное лечениеҕа барар кыахтара суох. Эбэһээт ити ынсууну кытта связаннай. Кинилэр аккаастамматах буолуохтаахтар. Эмтэриттэн даҕаны, санаторнайдарыттан даҕаны, ол туохтарынан айаннарыттан эмиэ. Бу үһэннэри эрэ баар дьоннору ити учуокка туруорабыт. Ону сорохтор өйдөөбөттөр, ол мин хаһан барыахпыный диэн баран аккаастанан кээһэллэр, онтон ыйыттахтарына эһиги онтукайгыт суох, онон аккаастаммыккыт, онон учуоттан уһуллубуккут диэн буолар. Итини олох өйдүөхтэрин наадасы. Онтон үлэлиир үлэлээбэт пенсионердар диэн ити үлэлээбэт пенсионердарга диэн ветеран труда ити региональнай өҥө, ол аата соцзащита нөҥүө буолар. Итинэн буоллаҕына кинилэр соцзащитаттан ыйыталлар. Төлөнөр араас туохтар бааллар, ньымалар. Аха. Бу манна олох түргэнник дии. Пенсионер атын аадырыска көстөҕүнэ пенсия ылар күнэ уларыйар дуо? Уларыйар. Дьиэтигэр ылар буоллаҕына, ити буоллаҕына биһиэнэ договор почтаны кытта. Ону доставщиктар хайдах үлэлииллэринэн, аадырыстарынан күнэ эмиэ уларыйар. Хөп. Аха. Дьэ манна эмиэ өссө кыратык бириэмэ баарынан пенсияҕа тахсыбытым ветеран труда ыстааһым тиийбэт Сахателеком грамота баар эрээри ол туох да оруола суох диэбиттэрэ оннук дуо сибээскэ үлэлээбиттэргэ ханнык грамоталар стажка эбиллэрий Аха, ветеран труда эмиэ ити региональнай өҥө, ол эрэн буоллаҕына наҕарааданнан диэн баар. Ону мин өйдүүрбүнэн наҕараада билигин буоллаҕына ирдэлэм ирдэлэ маннык ол наҕараада биэрбит тэрилтэҕэр эн 15 сыл үлэлээбит буолуохтааххын диэн уонна наҕараадаҥ головной хаамай улахан холобур министерствоттан ылбыт буолуохтааххын диэн. Министерство связи Российской Федерации таһымнаах буоллаҕына. Онтон эн бу бу холобур региональнай туох буоллаҕына ол барбат диэн. Оттон ити мин эбии этэбин, ити бэйэҕэ ыйыталаһын, ити региональнай өҥө. Хөп махтанабын. Хомойуох иһин бириэмэбит түмүктэннэ. Күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.